Ndabaramukije Abarundi mwese muri mu mpera zine z'isi. Ndabaramukije muri Australie, muri Asia, muri Amerika, ndabaramukije muri Europe, ndabaramukije mu mpinga zose zose zose, muri East Africa, mu Burundi, aho abantu bose bumva Ikirundi bose ndabaramukije. Uyu ni Madame Joa Imuhira Media, musubiye guhura. Ego yewe, mama muriko muranuma aba diaspora. Uno munsi ngomba kuvumburura umudiaspora umwe rero ngomba kugendera. Uno munsi turaza kumenya amakuru yiwe. Abadiaspora bo muri ibi bihugu baragoye kuronka kubera usanga bari busy. Mama anje, mama anje, nagomba kukubaza amakuru makenya. Ingo, ingo, ingo. Oya, oya, nukuri kw'Imana, urazigenda abadiaspora bagoye, baragoye basha. Yo, baragoye, yo, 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 baragoye. Oya, nta mwanya mfise. Oya, urampa iminota 2? Oya. Iyi rero ni imodoka ya mama Ange. Vewe mama Ange, oya, nukuri kw'Imana, ntugende, ntugende, mpa akajambo kamwe. Ndagusabye imbabazi. Yo mana yanje, aba ba diaspora rero umwanya wose ngo ntibagira umwanya. Mwabonye impamvu nakunda kubazanira amakuru y'abadiaspora ni iki nyene. Si ngombwa ko tuvugana. Ahantu simbiye, ndagaruka mu mwanya. Yo, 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 mundabire, yambaye nka baba mama babika imashini. Mundabire, aha ni kwa mama Ange. Oh, urumva rero ibi ni bimwe nama ndiko ndababwira iminsi yose, kuvumburura abadiaspora ntivyoroha basha, umwanya wose baba bariko bariruka. Mama Ange, iminota 2, mama Ange. Oya, ndihuta. Yo, nukuri kw'Imana. Ndagaruka. Ugiye he? Ndagaruka n'ahantu. Mama Ange, kweri. Ndagarutse, ndagarutse. Je ndagukwirikira. No. Ndagusa hinga ndondere, hinga fate Ange niza akamodoka ndamukurikire mama wawe. Nukuri kw'Imana aranyimye ikiganiro, ariko ntegerezwa kumuronka. Arabesha, pfuma ndamusanga ku kazi. Yagiye, sinzi yagiye. Wow, ndakurindira, urabesha. Sinogenda ibirometero bingana uku singene ntakuronse kw'amakuru. Uyu rero ya haratumye, n'ukuri kw'Imana. Mwebwe gusa mugume munkwirikirana, ndamubahereza, kuko sinota ibirometero bingana uku. Ndahagenze hafi isaha yose kugira nze kubaronderera umudiaspora, none aragiye. Sawa sawa, turasubira mu kanya. Oh, mama anje aranyakiriye, n'ukuri arampaye akajuice. Santé mama anje ku kajuice. Santé. Urakunda agapome cyangwa aka orange? Nywa pome. Iyi imeze neza cyane. Amen. Anzimana utujuice turyoshe. Jewe wahubwo wanyoye akareza kanagapome kanako n'akareza, utujuice tumeze neza cyane rwose. Aranyakiriye, mwabonye ko nashoboye kumuvumbura kugira ngo tuganire neza. Ka mama Ange akamaze ashira ko irori rya mubonye ashize ko irori rya Imuhira Media, aha mba ngira ndabazanira amakuru. Jewe nibereye muhira, nta kibazo. Urabona ko nariko ndakora. Mama Ange, wabonye ko nashize ko irori rya Imuhira Media, ugira ubatswe gamana mwe mutegere mukurikirane ikiganiro. Ego rero mama Ange, je ndakwita mama Ange kubera ndakuzi, sanzwe ndakuzi ngaha, uri umugenzi, uri muri diaspora, uri muri communauté, uri mu bikorwa byinshi bitandukanye, kandi uri mu bamwe b'aba diaspora bifuriza ineza Uburundi, bifuriza guteza imbere Uburundi mu ngabire zitandukanye. Rero mama Ange, imbere ko rero twintroduza ikiganiro nyezina, nashaka wivuge, wibwire abantu batakuzi. Je kunda kuzi nka mama Ange. Urakoze cyane Joseline. Bawutazira Madamu Jo. Madame Joa Imuhira, yambaye irirori yitwa Madame Jo, yayikuye yitwa irindi zina. Neza cyane. Kubera imbere Jewe ko kugira rero ibiganiro yambara irirori nyene. Nitwa Godebert, bakantazira Berta. Ngaha anye ndi mu diaspora, ndi Umurundikazi mba ngaha muri Canada, umumama w'umukozi. Amen. Madamu Jo akunda kuvuga ngo ukora nk'imashini ngo igisirigiti. Mwavyiboneye. Je sinarubwa, naramuraba nkavuga nti ngira ngo nuko. Yarose umwanya wo kugira ngo ashobore kubivuga. Nanjye ndi mu gisirigiti kimwe. Mwabonye ko irakupagaza. Cyo mama Jo yaba ariko Nta aravuga. mukozi bazi Burundi, ca twironderera abakozi, ukabahereza ico gihumbi cabo canke amafaranga baca, hama ukamuhereza akagucira gazo. Ariko nasanze basha impuzu zo ku kazi yakuye, yari yambaye izo mpuzu, mbega zijyanye nizo wazikuye? Asha, ibihuzu vyari biteye ubwoba nyene vy'abakozi bakora nk'ibimashini. Ego, ni iby'abantu bakora nk'ibimashini. Je ngana naraye kw'ijoro, ndashika ngaha muhira iwanje, ndabona yuko hari ibintu bitameze neza, kuko twahora muri hiver, ubu twageze ahantu muci bahita muri été, ivyatsi bica biza ari vyinshi. Nca ntangura rero kubitema, nkabitemesha imashini, nshiramwo gaze. Gaze ni nko kuvuga essence, nko mu Burundi iwacu babyita essence, ariko essence kandi nini irazimvye, si coroshe kuronka essence ushira mu muduga niyo ushira mu mashini yo gutemesha ivyatsi. Neno ndiga uko niko nidondora. Ndi mu diaspora, ndi umuntu akora kandi ategereza kwiyumvira n'Uburundi, ntegereza guteza imbere n'Uburundi bwacu kugira ngo umwe umwe wese ashobore kuronka icyo afungura n'icyo ashobora gufungurira abandi. Ego, mu bisanzwe aba diaspora, maze iminsi ndiko ndakurikirana ubuzima bw'aba diaspora, bafise vision, bafise indoto yo gushaka gushigikira igihugu cabo. Nk'uko wabivuze, bafise indoto nyinshi zitandukanye. Hariyo abariko barategura iyo bita isuka ya kijambere, ngo aho bazoza kurevolutiona Uburundi kugira, kandi nabo nyene waratubwiye ko uzobashigikira, uri mwo mu bashigikira iyo suka ya kijambere kugira none urafise icizere kuri iyo suka ya kijambere mu bikorwa vy'i Burundi? Je isuka ya kijambere ndayemera cyane, ucima ndayemera. Ahubwo mweho mwavuze ko muzobishira mu ntaba ari amakomine ndwi nimba je navuze ko nzoyigura, ahubwo nkayijana muhira iwacu, abo tuvukana bakayikoresha, kuko ndakeneye ko turonka umwimbu ukomeye cyane aho mvuka. Isuka ya kijambere ahubwo nihangame, reka dutangure tuyishikane mu Burundi, ndayishigikiye rwose. Murakoze cyane. Ego, nariko ndamubaza iby'isuka ya kijambere, ariko uno munsi sico kintuze nyamukuru catuzanye. Nawe nyene ari mu ba diaspora bafise indoto, bakoze projet, bafise équipe yabo y'abandi ba diaspora, nka bajya nyene ba équipe ntuzenya ni équipe ariko bose ni n'aba diaspora, dukorera hamwe, dukora bimwe, dushigikirana kumwe mu ndoto zacu, ariko byose tubikora nk'aba diaspora, twese turashigikirana. Rero barafise projet bakoze nziza cyane, niyo nico canzanye ngaha kugira ngo ndamubaze kuri iyo projet. Iki ni kimwe mu bikorwa vyishimirwa vyakozwe n'abadiaspora NCDP Express, nubwo iciyumviro cayo cavuye muri Canada, icicaro cayo gikuru kibarizwa i Bujumbura. Umwe mu bahinga yamuka mu gihugu ca Ghana, ari nawe yakoze yongera arigisha ikoreshwa ry'ubwo buhinga, akaba azwi ku izina rya Odulo, aradusigurira akunguko n'akamaro ko gukoresha NCDP Express. As a matter of fact, this application has a lot of features. When I was presenting, I didn't get even much time to talk about all the features. I just have to talk about a few of them because it's having a lot of features in the system. It's going to help shop owners for the first time. It's going to help shop owners. If you look at it well, this is the first time ever you see such app in the market, because this app where we coordinate the buyers to the sellers to and this is going to help a lot of businessmen and women to advertise their business. Everybody can see what they do, what they sell, and they can buy from anywhere. The app allow you to work 24/7. Even when you sleep, you wake up and you find money in your wallet. People buying from you, you just have to deliver. So the app has got a lot to do for people who do selling, for shop owners, restaurants, anybody into business. I will use this platform to say they have to download the app and start using it. It's going to help them. It's going to increase their revenue. It's going to help this nation as well. Nk'uko muhejeje kuvyiyumvira, ni ukunguka umwanya no korohereza abadandaza, abaguzi, amasaha 24/24. Odulo ntari kure n'abakurikiranye inyigisho y'iyo application kandi basanzwe bahora banayikoresha. Dukurikirane Tiyena Kwizera, umwe mu Barundi basanzwe baba ku mugabane wa Buraya. Nitwa Tiyena Kwizera, ndi Umurundi aba muri Holland. Jewe vraiment naryohewe kubona iyi application yashoboye gushika mu gihugu c'amavukiro. Mu bisanzwe nari ndayimenyereye hariya aho tuba, niyo byinshi dukoresha. Kubona Uburundi bushitse kuri iyi niveau yo gukoresha NCDP Express app, ni ukuvuga ko turiko turatera imbere, kandi noryoherwa cyane iyi application Abarundi twese dushoboye kuyikoresha. Umurundi wese ariko aribaza gifise amadidani uwo mubwira. Mbega irya projet yitwa gute, mamanje? Uwo iyo projet yacu yitwa NCDP Express. NCDP Express. Yo, ndagiye kuyibona hinga, ndagisubiramo numva ko nagipronosheje neza: NCDP Express. Cyane rwose. Nabitoye. Ego. NCDP, abatayizi mubisubiremo, reka ndabigishe nk'abana mu wa mbere. Abatabizi, iyo projet yitwa NCDP Express. Ego, none iyo NCDP Express ni biki? Ni vy'isuka navyo nyene, vy'isuka rya kijambere? Ah, iyo NCDP Express si y'isuka ya kijambere, ahubwo ni projet, ni umugambi uteza imbere abanyagihugu ufatiye ku burimyi n'ubworozi. Kandi ga ubwo burimyi n'ubworozi hariho n'irindi terambere twashizemo yerekeye ingurukanabumenyi. Ni ukuvuga gukora ugashobora kubona yuko umuntu ari ngaha iwacu muri Canada agashobora gukomanda ikintu kiri mu Burusiya, kiri hehe, tuvuge turi mu Burundi naho. Kandi no mu Burundi twaramaze gutangura, umurimyi mworozi ari Karusi ashobora kurungika ibintu, akabirungika nko mu Kirundo, akabishikana Igitega, akabishikana aho hose. Ni yindi akandi kabirya kariyo kari muri ako muri NCDP Express. Uri kuriruka, hari hano ntariko ndatahura. Umva, NCDP ni ingurukanabumenyi. NCDP ni umugambi wo gushigikira abarimyi n'aborozi kugira ngo umurimyi ahari aronke ivyimburwa vyinshi, umworozi aronke ivyimburwa vyinshi, nk'uko umukuru w'igihugu cacu avuga ati: "Umunwa wose uronke ico urya, umufuko wose uronke amafaranga." Gutyo rero twebwe iyo NCDP Express nico igamije. Ah, hariyo ukuntu wavuze. Bon, urumva NCDP uko ndabitahura, umfashe, kuko numvise uriko uravuga ibintu vy'ingurukana bumenyi. Ni ukuvuga uvuze ingurukana bumenyi, kenshi twumvise ingurukana bumenyi twumva internet. Ni ukuvuga ni projet ikorerwa muri internet, cyangwa ni projet ifise inzu physique tuyisanga gutyo? Sinabitahuye neza. NCDP Kuko numvise uvuga ingurukana bumenyi, ikora gute, ikorerwa he? NCDP irafise une maison physique. Hanyuma muri iyo maison physique, kubera ngo twagombye ko umuntu adashoboye kuronka iki kintu, tuvuge ari mu Cankuzo, ashobora gukominika, kuvugana n'uwundi muntu ari mu Kirundo cyangwa ari Gitega, ico kintu uwo muntu w'Igitega afise cyangwa ico kintu umuntu ari mu Kirundo afise amurushije, gishobora gushikira uyo muntu ari mu Cankuzo. Urumva ko n'akandi kantu ko kuvuga uti: "Jewe iwacu turi mu muceri gusa, ariko Igitega barafise imyumbati cyangwa barafise ibiharage byinshi. None ngahanye twebwe iwacu ivyo biharage byinshi vyodushikira gute?" Twebwe rero twashizemo ako kantu kabirya ko kugira ngo uwo muntu ashobore kubironka bitamuruhije. Bitamuruhije. Urumva rero NCDP Express ifise. Ifise intumbero nini cyane, kandi intumbero zimwe zimwe mu Burundi yaramaze kuzishikako. Ahanye iwacu tugomba gushika kandi kuri iyo yindi ntumbero. Bon, hari ikimuzenya, sinzi ko ari igihuha, sinzi ko ari ukuri. Hari Umurundi tubana, niwe yatumye nakurondera. Ni Umurundi tubana hariya muri rya ville ya Spruce aho mvuye, yambwiye yuko ngo NCDP ngo ikora nka Amazone, byo bafitaniye iyo bikora nka kujya kwa Amazone. Nivyo cyangwa sivyo? Cyane rwose. Iyi NCDP Express tugiye gukora ngaha muri Edmonton ni NCDP izokora kujya kwa Amazon. Ni NCDP izoba ijejwe gushikana ibintu ku muntu yashoboye kubisaba, kubikomanda mu Gifaransa. Umuntu rero azohagarara afashe telefone yiwe, azogende kuri application ya NCDP Express, ashobore gukomanda ikintu, tuvuga ari ikintu cyo gufungura ngaha hanye muri Edmonton, agikomandeho bashobore kukimushikanira muhira atangorane, agifungure. Nimba akeneye gukomanda impuzu, ni ukuvuga ibidandazwa, impuzu, ibitanda, intebe, eka nyene ibintu byinshi, azoja kuri iyo application akomandeho ibintu bimushikire, nka kurya bahora bakoresha Amazon, cyangwa bakora bakoresha Alibaba, cyangwa bahora bakoresha izindi application. Aha rero muri Edmonton NCDP Express yadushitsemwo, tugiye kwitangura mu minsi mikeyi igiye kuza. Jana numvise mumbwira ko izokorera mu Burundi no muri Edmonton naho nyene izokoreraho. Oh, mu Burundi hoho byaracitse, mu Burundi baramaze kubitangura rwose. Ubu rero bariko barabikoresha. Ego cane. Ubu umuntu arashobora gukomanda nk'ikintu mu Kirundo, wo mu Kirundo agakomanda ic'Igitega kikamusanga kuri adresse yatanze. Cane rwose. Nawe nico gituma nakubwiye ko guhera uyu munsi aha muri Edmonton urashobora kugikomanda, nubwo tuzobitangura mu minsi iza. Mu ugiye kuri NCDP Express urashobora gukomanda ikintu cawe. Reka hinga, hari ikibazo ngomba kubaza aho nyene kuko sindasobanukirwa neza. Urabona NCDP, nk'ubu je nibereye ngaha muri Canada, ego, hama nkaba nzi ko nikumburiye bwa urabona ya ma mélange y'ubuyi bw'ikirundi dukunda badandaza, type nka za musarake za kera, ariko ubu sinzi zo amazina yazo. Hama none NCDP irashobora kumfasha nk'ako kabuyi kakanshikira? Cane rwose. Uzogenda kuri application ya NCDP Express, uraba ubwo buyi bwawe aho buri, ubukomande. None wowe n'ubwa mbere ugira amakomande yerekeye ivyo bintu? Eka, mbwira Umurundi yuriye indege ngo yaba ngo uranzanira ngo ubuye, akaca atangura kumparurira ngo yango sindakuzanira, ngo ibiro ngo vyaruzuye. Hari igenda agiriwe ubuntu umuntu nyene akampa nyene akangira ubuntu aranzanira nk'utugarama 500, aho rero mba nagira ubuntu. Hama nabuze naho nzoburindira, ndashobora kuburindira namba hazoca imyaka 2, 3, yasha nkakanyota kako kabuyi kabura. Nico gituma rero numva kweri ko numugisha kubona ubu rero tuza turikomandira ba bantu b'ibiro bikwiriye. Muga nivyo rega ngo no kuri urazi ko kuri raporo utarenze ibiro baca banabikwaka, ugasanga n'akakabuyi kawe niko babanje gukuramo. Ariko avec NCDP ubu rero bizogushikira, izo ngwano ntizose kurwana nazo. Ntugire ikibazo, avec NCDP Express ni application nta kurya wahora ugira kuri Amazon. None Amazon baramaze ku iyo ugiye gukomanda y'ibintu bakubwira ngo nturenze ibi biro. Reka, ico kumaze nico bakuzaniye. Neza cyane. Nico gituma twebwe nk'Abarundi baba diaspora, iyi NCDP Express yo gukomanda ibintu online à distance yamaze kudushikamo. Uwuzogira ikibazo azoza ashikire itelefone yiwanje ngahanye, barayizi kuko ndi muri diaspora azwi, ndi uwo muri communauté, bose baranzi. Uwuzogira amakenga azonshikire ambazi. Urumva rero NCDP ni magazine cankwe umuntu uze umudandaza wese. Tuvuge nk'ubu ngomba ndafise nk'ibintu ndandaza i Burundi, nshaka ko bikwira isi yose, ni ukuvuga jewe. Ibutike yanje ca ndondera NCDP, nkabereka ati ndafise ibutike, hama nuwugura nawe nyene akarondera. Umva, uwudandaza arondera NCDP, nuwugura akarondera NCDP. Cane gose. Yego, cane gose. Ni nka kurya ahubwo duhiriwe duhishije. Urabona ukuntu ino dufise ibintu vyinshi vyinshi vyo kurungika nk'i Burundi. Umuntu ashobora kuzobikomanda kuri NCDP, akavuga ati je nkomanze nimba ari amabaro angana uku y'impuzu, ngomba kuyarungika mu Burundi, nimba ari ibi n'ibi n'ibi n'ibi, jewe ngomba kubirunguka ubu i Burundi. NCDP iruguruye kugira ngo uzogurireho, hanyuma bazokwereka ingene bishobora gushika i Kandi Burundi, abadandaza baronka kandi ivyo umuntu bakora. Ntazi kugorana. Urabona kera usanga nk'umudandaza, tuvuge nk'abajya badandaza barangura amabaro hanze, yarinda kuva nko mu Cankuzo, akarinda kuzomanuka i Bujumbura gutora baro yiwe, agasubira akayipakiza, akayisubira akayidugana. Ubu rero arashobora kwitekereza mu Cankuzo, NCDP ikayimusanza mu Cankuzo, atarinze kugira ayo ma trajets yose. Cane gose. NCDP igiye kuba inyishu y'ibibazo byose. Umuntu yahora agenda agakomanda ibintu, akaja kubitorera Dar es Salaam, akagenda he na he, akaruha. NCDP igiye kuba inyishu y'ibibazo Abarundi baba bari ngaha muri Canada, baba bari iwacu i Burundi, igiye kuba inyishu yabyo. Ya, uregiye gutanga akazi. Abashoferi rero ubu rero baratomboye. Cane Muri gose. Amazon barabonye ko abashoferi benshi iyo yiviriye muri ya ma shift yabo, aca agenda kongereza akandi karaka hirya kugira yongereze umushahara, akaca barakoze Amazon, agakora nk'amasaha 2, 3 kugira ngo yongereze udufaranga wa Cane mufuko wuzure gose. cane, kuba perezida yatubwiye ngo tuwuzuze gushika naho. Aha muri Canada abantu kurya bahora bakorera Amazon, canke bagakorera Skip the Dishes, canke bagakorera izindi company, iyi NCDP Express nabo tuzorokwita canke Hamagaza. tuzohamagaza abantu baze bakora ibibazo, bakorere NCDP Express, kubera ko hariho abantu bava ku kazi ntibashobore kuba batetse. Abantu bo muri NCDP, abo bashoferi bazobashikanira ibifungurwa, bazobashikanira ico cyose bazoba bifuza, kandi mu minsi tugiye guhamagaza kugira ngo tubahe akazi. Ya, urumva hariyo application yo kwiyandikisha nko kujya kwa Skip Dish, uko ntuzenya ukiyandikisha kugira uze urafyonda ku ma horaires yawe. Urabona ko bafyonda horaire, ashaka kuvuga ati ndafyonze nze gukora après midi gushika aya masaha, ndafyonze nze gukora mu gatondo gushika aya masaha. Eske n'abantu zenya na NCDP iyo application izoba iyifise kugira umushoferi yironkere akazi? Cyane gose, iyo application irayifise. Uzoba yidisi avuga ati jewe nshobora gukora umunsi wose, azotanga ntuzeye umwanya wiwe. Uvuga ati jewe mvuye ku kazi, reka ndondere amafaranga nshobora kuriha ya modoka, ndondere amafaranga nshobora kuriha intuze y'umucanwa n'amazi, eka nyene aronke udufaranga twiyongeye ku mushahara wiwe, tuzomuhamagara. Nabo muri Nawe azoturondera. Nabo muri service à la clientèle nabo nyene baje bajejwe communication, nabo nyene ngira bazoca baharonkera koyo kuko Cane gose, kuko tugiye gutanga abanuzenya akazi. Abashoferi kugira bagire bategerezwa gukominika n'umuntu wo muri customer service. Rero urumva ubu rero nabo nyene bazoronka akazi. Cyane rwose, bagiye kuronka akazi. No mu Burundi bariko bararonka akazi, no mu Burundi turiko turahamagaza abashoferi na hehe. Ni ukuri, NCDP Express ni inyishu y'ibibazo by'abantu bose bashaka kwiteza imbere, yaba mu burimyi, mu bworozi, mu budandaji, ni inyishu y'abantu bose. Twumvise ko muri Canada NCDP izoba iri, NCDP Express izoba ihari. Ni ukuvuga ni Canada nzima. Ukeneye n'ama commandes muri Montreal, ukeneye commande muri Toronto, ahantu hose nta kibazo na kimwe. None NCDP izoca ikora isi yose? NCDP izokora isi yose. NCDP izokora isi yose. Muri uyu mwanya ndiko ndavuga nka Madamu Berta igiye gutangurira aha muri Edmonton. Nitwamara tutanguriye ngaha muri Edmonton, ni ukuvuga yuko umuntu wese azoba ariko arakomanda ikintu, iyo azoba ari hose kizomushikira. None iyo creativité, tuvugishije kuri. Namba atari ibanga, ubwo se abazungu babigize, bayikreye? Uzi yuko abantu twikengera, kirazira umuzungu niyo kugirira projet. Twe dufise ubwenge kama Abarundi. twavukanye. Rero iyo uronse umwanya wawe wo kuvuga uti: "Je ngomba kugira iki", ukagiciyumvira, ukiyumvira projet, ukayiyumvira, nta muzungu azoza kuyigufasha, ni wowe nyene uzoyikora. Aha rero iyi inye, iyi bita NCDP Express application, nitwe twayiyumviriye. Diaspora mwe. Kandi turayinonosora. Ibibazo si kuba. Kandi turabona ko imeze neza, kandi tukagomba kwishura gukora nk'uko umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi abidusaba nk'abadiaspora, abidusaba nk'Abarundi bose mu mutima bagomba guteza imbere Uburundi, bagomba kwiteza imbere, mbese aho hose baba bari. Mukama w'ikigongo, je nzi ko ba diaspora bakatagazo nka kumwe nabonye Madame Berthe, ariko akatagazo, kumbe naho mutekeye amabanga nk'ayo. Gukatagazo ni igikorwa cya buri muntu kugira ngo ushobore kuba ahantu hari Clean. Hasukuye neza. Hasukuye, hanyuma mu mutwe uba ufise izindi Projet. izindi projet, uba ufise iyindi migambi, ukavuga uti: "Reka nkore iki gishobore guteza imbere Uburundi bwacu, gishobora no guteza imbere n'abadiaspora bari ngaha muri Canada." Ba diaspora, saluto, mukuri muranyumije vraiment ku vyiyumviro vyanyu. Mukomeze mugira ivyiyumviro vyiza cyane nk'ibi, mukomere mugira ama créativité menshi kugira ngo n'Abarundi bacu buguruke kandi baronke ubuzi bwinshi, dukore, duhane ingufu. Je nama ndababwira ati: "Mwebwe mw'abantu muri ko murihebura ngo uno munsi ngo ibiro ngo birazimvye mu kiro c'ibiharage, c'umuceri, c'ubugari, c'ibiki, ngo kirazimvye mu Burundi." Je ndabahaye kwanza imyaka 5 ni myinshi, Uburundi buzaba bwahindutse, Uburundi buzaba butunze. Kubera iki? Abadiaspora, Abarundi bari mu Burundi, dushigikiwe n'umukuru w'igihugu cacu nyene icubahiro twubaha cyane, perezida w'Uburundi Evariste Ndayishimiye, ariwe mujama w'abajene. Avugwa mu izina we. Turagowe, oya, n'umujama w'abajene. Ehe, natwe rero twabaye abajene, twe nawe. Genda umujene, n'umujama w'abajene. Ni ukuri rero turagushimiye cyane ukuntu wankuraja abana b'u Burundi, ukuntu wankuraje abana bawe, turabigushimiye cyane rwose. Urumva rero ko abadiaspora bahagurutse, n'abana b'Abarundi duhaguruke dukore ibintu byo kurya bya gusa tubikarabe nk'amazi. Ubu tujye mu bikorwa, tuzurye ibyo twimbuye. Yego rero, ikiganiro cyacu, Madamu Berthe, kigarukiye ngaha. Nagira ndaguhe akajambo ka nyuma, namba hari icyo twibagiye wari wifujije gushikiriza, ugishikirize, hama uce uprofita usezere abakunzi ba Imuhira Media. Urakoze cyane, Madamu Jo. Jewe ubwo icyo noba nibagiye, se uwuzonkenera azondondera. Telefone y'iwanje nababwiye ko muyizi, mugabo ndashobora kuyisubiramo. Ariko icyo ndabasaba nk'abadiaspora, icyo ndabasaba nk'Abarundi, ni uko muzokwitabira uwo mugambi wacu twashyize muri NCDP Express, kugira umuntu wese icyo ashoboye kuronka aha azoze kugitora iwacu. Umuntu wese yahora arondera ibintu byose muri Amazon, muri Skip the Dishes, ahantu hose, azoze ngaha kwa Madamu Bert. Telefone zanje, burya sinovuga ngo telefone zanje, nibaza ko muzizi, mugari kandi ndazisubiremwo: ni 78098281000. Mu Congereza ni 780 982 8100. Ukeneye arashobora kunshikira, tukaganira ibintu vyerekeye NCDP Express. Urakoze cyane, Madamu Jo. Nshimiye nabo bose batoye umwanya, bafashe umwanya kugira ngo batwumvirize. Imana ibagirire neza, kandi dukore twiteza imbere. Ego, akabazo nari nibagiye kwamaza kari très important. Yabasezeye ndabizi, mugabo ni akabazo kari très important. Est-ce que NCDP mbega naho ari créativité y'Abarundi, ni ukuvuga izokoresha Abarundi gusa? Oya, NCDP Express izokoresha abantu bose, abazungu, abirabure, ababa muri iki gihugu ca Canada, ababa mu gihugu ca Australia, mu mpande zine z'isi. NCDP Express izokoreshwa n'abantu bose. Amazon y'Abarundi, NCDP Express. Ni Amazon y'Abarundi twayitoye. Gasape, co kimwe na Facebook y'Abarundi. Gasape, tera imbere, wadukreye Facebook y'Abarundi, kandi nasanze ikora neza cane gose, naje nariyabonesheje. Duteze imbere abana b'Uburundi, twiteze imbere. Nuko murakoze cyane, ndabasezeye. Abakunzi ba Imuhira Media, mukomeze mwiyabonesha, mwiyandikisha, cyane cyane mugira ama commentaires. Commentaire namasanga ata commentaire n'imwe iri muri Imuhira Media. Ni kubera ko mutabikora, bikore, mwandike. Madame Berthe, mumwankuraje, mubwire ati: "Courage mama, ufise ivyiyumviro vyiza, turatahuye gusa ko utajejwe gukupagazo gusa, twatahuye ko ufise ibindi vyiyumviro bikomeye vy'iterambere." Imana iguhezagire cyane, Madame Murakoze. Berthe. Oh, ndigiri.